Не спеши! Время есть! Отдай атаку! Лучшая защита – это атака. Историческое место кэлэн турабыт. Ну, сказали, надо 10 сделать. 10 сделал. Ай, красавчик! Хабиб, сделай, пожалуйста. Поэтому троекратная Уруй Айхал, дорогой Якутии. Дьэ үтүө күнүнэн бүгүн бэс ыйын сүүрбэһэттэ күнэ ол аата Россия чемпионата эр дьоҥҥо манныгы аҕалынар күнэ үүнэн кэллэ. Оннуттан бу разминочный залтан хаҥалаатыбыт. Николай Гаврильевич манна Павел Павловичтан интервью ыла турар. Олимпиецтарбытыттан Павел Павловичтаах Александр Николаевич бааллар. Больше, чем 100%. Уложись гыннахтарына кыайыы кэлиэҕэ. Онтон харыстанар, көмүскэнэр, кэтэнэр буоллаххына, конечно. Ким үлэлиир ол кыайар диэн. Ким лучшая защита это атака диэн. Во-во-во. Вот ону Ону чөйдүк хайыхана. хайыханады. Иҥэриэххэ наада, онно туһаныахха наада була. Ну, это как, как, как формула победы. Манахтар уоттар өйдүүллэр. Уларыйбыт ту 1990 зал. ЦСКА зала. Өргүрдээди. Онду кудук турар баһылаах дьоллоох. Улахан эрэ муома бырахпа. Хата бөҕө таҕа хэрэспит. Туту шей булан дии. Дмитрий Тарабукин, Нерюнгринский район. Медиа. Журналист буоллун да? Да, блог веду. Не согласен, есть челлендж, пожалуйста, пока ректор, попросите всех своих спортсменов. Он может взять кубик, бросить не надо. Ногой, кто бросит челлендж, не дай бог. Челлендж рассматриваться не будет. Договорились? Для работы вас старший тренера Менги Мартуйол бэм үөрэннэҕим бииргэ тустубут уолум. Чё, как подготовка прошла? Подготовка прошла хорошо. У нас в команде 10 пацанов. И параллельно у нас с Красноярского края Садар Арбакес, из Иркутской области, там братья Монгуши есть, Кежик, Пичаян. 13 человек. 13 человек получается. В общем, я еще из Оренбурга, там молодой пацан у нас есть, 14 человек получается. А Начин Монгуш? Ну, Начин Монгуш у него после Европы у него этот, спина побаливала и полный объем не получил, получается. Ну, когда сборы был, он все время лечился. Мы не стали рисковать, поберечь его, поэтому не приехал. Отдыхает, да? Ну, Восстанавливается? Да, восстанавливается у него со спиной там. Вообще на сколько медалей рассчитываете? Ну, все говорят же азиатский весь, весь туда-сюда, но у нас еще полутяж появился, сами знаете, я Ригинский финал вышел. Бады, да? Да, до 23 на Европу вторым стал в этом году. У нас хорошие ребята есть. Ну, сколько медалей не буду озвучивать. Сегодня ковер покажет. И нашим братьям Сахаларам тоже большой привет. И тоже их команде сборной тоже желаю сегодня удачи. Саха сборнайын биир лидера бу Андрей Мидловец. Настройкаланар, разминкаланар. Бастакы баарынан тахыр. Оннораах Александр Авилов настройкалана сылдьар, Манчаары Линов көстөр. Николай Бестинов хара сырдыттан үлэ бөҕөтө. Дьэ кыртык кэпсээн аһарыкка бу күрэхтэһии историятын оннуттан тугу кэтэһэбитий? Бу исторический место кэлэн турабыт. Эргэ эргэ хоҕус гынан баран бу 1990 сыллаах Олимпиадаҕа оҥолуннаҕа дии. Манна була бу ССК манеһыгар туох буду көҥ тустуу буолбута һэ. Онно биһиги сахалартан Байбал Пинигин кыттан турар бары бэркэ билэҕит дии. Ол сиргэ кэлэн тустааччыбыт. Арый боростуой оҕус тэрээһинэ сэттэ көбүөрүнэн буолар. Өтөрүнэн маннык этэргэ тэтимнээх чемпионатка сылдьа иликпин. Ыйааһын этэргэ уон ыйааһын түргэн мааты 18 мүнүүтэ бүгүн бүтэ хаалла. Барыларын тигинэччи ыыттылар. Күрэхтэһии инник буолуо диэтилэр. Ол иһин. Холобура, көбүөргэ комментатор диктор хаҥаарарын истэ сылдьын диэтилэр. Тоҕо диэтэр, түргэн баатык ыҥыраллар, уһуннук кэтэспэттэр, кэлбэтигит да хотторуу. Ол иһин тэтимнээх баатык уон ыйааһыны биир күҥҥэ гынан биһэллэр. Уонна бүгүн номнуо финалистар ааттарын билэбит. Наша дии, биир күн иһигэр. Онон буоллаҕына уолаттарбыт иһитиини баҕарабыт, олох хайдах эрэ туох баайа, үчүгэй ба ауралаах сир. Хайдах дохсуну санатар. Ону уолаттарга ыгылыйыы, психологическай маннык баттааһын суох буолуохтаах. Долгуйуу суох буолуохтаах, хайдах эрэ хахай эрэ киирсээдьэ курдукпут. Уонна быйыл олус элбэх киһи кыттар, 34. Холобура, Бурятияттан 17 киһи кыттар буоллаҕына, хахай эриттэн икки төгүл элбэх киһи кыттар. Онон буоллаҕына, эрэх-турах ананабыт, уолаттарбыт холобура биир киһи хотторор түгэнигэр атын киһи тахсан кэлиэн сөп холобура. Онон һэр эбии да куһаҕана суох. Онон уолаттарбыт киирсиэхтэрэ. Ити Лев Павловы, Константин Капрунову араарбыттар. Онон фавориттары кытта финалга көрсөллөр буолар. Прокопий Семенович бу убайбыт плюс три тренербит. О, Павел Павлович. Здорово. Стадион. Стадион. Онно курдук, ну фавориттарбыты биллэллэр булла Лев Павлов, Константин Капрунов олох кыһыл көмүскэ уоттанабыт булла Онно ким эрэ өссө баҕар сюрприз оҥоруо диэн. Онно хаам үөрэрбит диэн Александр Авелов киирбит. Биллибэт этэ киттара кыттыбата. Дьэ хахалар барбыт. Ыалдьааччылар да элбэхпит. Күрэхтэһии сэттэ көбүөрүнэн буолара олус удобнай оһох эбит. Олох сүүрэ сылдьыаххына. Төттөрү бара. Уонна улахан баҕайы. Ол курдук бара турар. Аны билигин бастыы кругтар буоланнар хаха мөҕөстөр олох утуу-убу тахсаллар. Киһи барыларын успейдаан көрбөт эбит. Чистую Александр победу на душе одержал Авелов киирэн Абдурахман көбүөргэ. Расулов, Республика Дагестан. На ковер С приглашаются борцы весовой категории до 61 килограмма Манчары Иринов, Артем Слепцов. Республика Дагестан. Бастакы түһүмэх кэнниттэн Александр Авелов Идрис Ахмед Идрисовтыын хапсыһыыларыгар ахсаан биир-бииргэ. Приглашаются на ковер Б борцы весовой категории до 6. Давай! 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 Встретили нашего дорогого старшего Сергея Григорьевича Корнилаев. В этом зале боролись, да? Да, на Олимпиаде, Да, да. на Олимпиаде. Бронзовую медаль на Олимпиаде. В этом зале добыли. Как ощущение? Пока никакой, еще только суета, как обычно. Сейчас разберемся в конце вечера. Игорь Матвеев туста тахсаары бэлэмнэ сылдьар. Тренера Прокопий Семенович Иванов арыаллыыр. Манна тустууктар тахаары тураннар бэйэлэрэ хаһыс пааранан тахсалларын көрөллөр. Манна бу олох тустара киирэр дьоннору манаан ыыталлар. Кірерсің, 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 бұтынша кірейінсің, қолың ұзын жігіңдерші, кірерсің, айырбас. Бокс. Кірет, тоңғытты Башты суққа шалыр жедім. Башты суққа шалыр жез. Сүүс метрэ. Сүүс метрэ устата бу көбүөрдэр тэлгэнэ сыталлар. Төттөрү таары хаам да хаам. Уопсайа хас километр хаамар бүтэбит буоллар. Дьээбэҕэ туох холбоон көрбөккө. Шагомер. Төттөрү маары үүрдэ үүр буола сылдьабыт. Слава Кривошапкины көрүстүм. Вячеслав Александрович, күрэхтэһии хайдах бара турарый? Олох үчүгэй. Үчүгэй. Нормально Неудобно, идет. да, на семи коврах? А, нет. Далеко идти, долго ждать. На ковре Д победил Ю. Республика Саха. Маҥнайгы хапсыһыытына хапсыһыытыгар Неявкандан Лев Павлов илиитин На көтөхтүлэр. ковре приглашаются супертяжеловесы Виктор Чернев, Красноярский край, Сергей Козырев, Чувашская республика. На ковре G. В атмосферу чемпионата России еще 2 дня назад, потому что приехал сюда на женскую борьбу. И уже тогда было понятно, что, конечно же, это будет праздник борьбы. В каких бы условиях он ни проходил. Но, конечно, не лучшим решением было проводить его на семи коврах, потому что ну, глаза разбегаются, куда смотреть, кого снимать, ты просто физически не успеешь это сделать. Но в любом случае, вольная борьба – это один из самых интересных видов спорта. А в России это, я считаю, изюминка среди всех соревнований. И поэтому участие таких спортсменов, как Заур Угуев, как Абдул-Рашид Садулаев, Артур Найфонов, Ибрагим Кадиев и много-много-много кого еще, Аббас Гаджи Магомедов, Ибрагим Ибрагимов. Но интереснейшие схватки нас сегодня ожидают. Пока еще никто из лидеров таких явных на ковер не выходил, но вот эта атмосфера электричества в воздухе витает. Мы все ждем праздника борьбы, ждем невероятных эмоций, и я уверен, что они превзойдут все наши ожидания. Спасибо. Очень интересно было вас послушать. Прям наработано. Видно, что очень хорошо говорите. Спасибо. Учились где-то? Нет, нет, конечно, нигде не учился. И более того, я искренне считаю, что мне во многом надо еще прибавлять, потому что с учетом того, как вот и вы, наверное, да, и как и многие наши коллеги, которые работают в мире борьбы, не всегда есть возможность пользоваться услугами оператора, и приходится и снимать, и монтировать, и говорить, и это очень иногда выбивает из колеи. Забываешь слова, где-то уже из-за вот этой ночной работы, ночного монтажа чуть-чуть не варит голова, как говорится, кашу. Поэтому не все получается хорошо, но когда все идет от души, я считаю, что здесь не столько главное быть безупречным, сколько интересным. Вот работая с такими людьми, как представители спортивной борьбы, не только вольной, но и греко-римской, и женской, невозможно быть скучным, я считаю. Если делаешь это от души, если тебе это нравится. А мне это очень сильно нравится. Поэтому... Ну и еще хочу сказать очень важный момент. Вот вы откуда конкретно? Из Якутска. Ну, Якутия это, я считаю, одна из главных, наверное, республик, которые не просто любят борьбу, а которые в ней хорошо разбираются. Я могу еще отдельный комплимент сделать якутским болельщикам. Был очень часто в Якутске, но особенно запомнился Кубок мира в 2019 году. Я прям кайфовал, у меня даже сейчас вот мурашки по коже бегут, вспоминая эти волны, которые запускали болельщики, когда боролась сборная России. И я знаю, что это было не только в время схваток сборной России, а во время любых турниров, потому что действительно борьба в крови у якутян. И я могу сказать, что приезжая каждый раз к вам, я чувствую себя там желанным гостем и хочется вас обрадовать. Именно поэтому, когда Лев Павлов побеждает, когда Капрунов побеждает, и просто даже когда они приезжают на соревнования, тоже стараюсь им уделять внимание, когда бывает время, чтобы с учетом того, хоть я и со сборной Дагестана чаще работаю, я там живу, но все-таки для якутских болельщиков, для тех, кто любит борьбу и которые за мной следят, хочется тоже сделать приятное. Поэтому троекратное Уруй Айхал, дорогой Якутии, думаю, что в ближайшее время мы встретимся. А все болельщики, я уверен, поддержат меня в том плане, что борьба и вот борцовская семья болельщиков, борцов и освещающего персонала, я думаю, мы все едины, и это самое, самая лучшая, самая главная валюта этого вида спорта. На Бестиновтар семьялара. Биир операторы тутан турар. 125 килограммов. Магомед Кабалдинов. Сахалар судьялар үстэр. Ол курдук Виктория Барашкова, Николай Николаев, уонна Вячеслав Кривошапкин бааллар. Харысхан Баппаҕай хапсыһыытыгар Виктория Барашкова боковой судьянан олорор. Тоҕо диэтэххэ Харысхан Баппаҕай Осетия хамаандатын аатыттан тустаһар. Ахсаан өттө оннууга хомойуох иһин Хинчагов диэн утарсааччыга сабырыйтардыбыт. Победу на ковре С одержал Сослан Хинчагов. Тууһуйбу киирэн эрэллэр, ол курдук Хабаров туста сылдьар, Терентьев киирэн эрэр уонна Александр Авеловтаах киирэн эрэллэр. Бояр, Бояр, пару слов туда-сюда. Республика Бурятия. Заур Угуев бастакы куругун кыайан таҕыста. Маннык алдьархайдаах кэнниттэн хаста киһи батыһа сылдьар свита. Челлендж. Алта хаколо тустаах билин сразу параллельно. Ол курдук Артем Слепцовтаах Николай Щеглов бу А көбүөргэ тустаах дьаллар. Ол дьике баран истэхханна Никита Хабаров, Александр Авилов, Петр Константиновтыын уонна Ньургун Терентьев кисээллэр. Артем Слепцовтаах Николай Щеглов хапсыһыыларыгар ахсаан кинулга. Никита Хабаров бастакы хапсыһыытын кыайда. 61 килограмма подбор Гришины. 16 финала. Тамерлан Караев, Ставропольский край, Пата Сультимов, Москва. Дьэ иһэр уол На ковре победил РД Барамшонов, Республика Бурятия. На ковер Д приглашается Рустам Жилясов, Оренбургская область. Давид Сагдын, А вот это Республика киһи батыһа дьарылах. Бары Садлаева батыһа дьаллар. Эй, волонтер, вон одного, дайте да волонтер. Зачем здесь пять волонтеров стоит? Молодец, молодец, командуй, командуй. Көрөн эрэ бу. Маннык курдук буолар. Бу биир киһи влияниета. Оҕолор эдэр тустууктар бары олох кэннэ кэртэ сылдьаллар. Бояр, здорово, брат, как дела? Все Давно не хорошо. виделись. Да, Что, говори. пару слов сделай туда-сюда. Ну, что сказать, на Россию приехали. Я уже спустя 3 года, 3 года никуда не ездил. А что не поборолся? Да, что, уже время прошло. Как Саня вернулся бы. Все, что можно было, попробовал. Все, что получилось, сделал. Все, что не получилось, не получилось. Атака борца с синим Давай, трико. удачи, брат. Один Спасибо. балл борцу Анатолий Анатольевич. Это да? Ровно, ровно как. Ким киирсэрий? Алекис. Эмир Сланов. Хахалар ынырай бахол туһунна билин. Төттөрү маары хүрекелен хүрекелен билин эмискэ аҕайа ди. Уже били бары иккис кругтара, үс кругтара буолан ыраах олус. Ырбахта была ди. Ой, не было. Мана бэлэн тур. Оксанан мына Кавказская им башы эник келерлер. Ну, не пока келерлер. 15 минут по регламенту орулар. 15 минут бу Андиевская гын чувствует деп болот. Кадыр тары. 12 үйдү. Кадар да камбар 12 үйдү. 14 үйдү. одержал Он полуфиналда такой выйти. Московская область. Ол там ну кайме бер нам, ана, например, международный кодек баратылар. Hem bir регламент туалда. Манна туспа бэйэтэ олох атмосфера эбит, а? Келер беттер дебейdi. Буран Тоҕо да? Анара киллэр беттер диэн. Келер көрөчү көрдүк күндер беттер, короче. Чисто мантан барар. Аха, анатын качты билер оны разы келер. Аната ки разы тохар ки. Анара били бардак оҥорумаары хайыы. Аспасыл şu бай корзинанан кирен көрөр дебит. Туох чаһынаатын маннык эрдэ көрүнэн араазы батын биир күҥҥэ ыыталлар. Эх, тавал тавал кайдар тавал. Ти финаллары туох оҥороллорунда. Саңа саңаны келер архитла була. Саңа кирергер нөр хам бу. Кей дүйргер. Всех болельщиков желаю красивой, честной, яркой борьбы, медалей, чтобы была сборная Якутска. Очень, очень сильно якутскую борьбу любят, поэтому они заслужили, чтобы их ребята завоевали медали. И Но сборная Дагестана очень хорошо настроена, приехала в большом составе, поэтому будет сложно, легко не будет. Но это вид спорта нелегкий. Я еще добавлю, можно, что именно якутские борцы часто портили настроение Махмуду Магомедову, что Виктор Рассадин, что Капрынов. Но я думаю, что в любом случае Махмуд за честную, красивую борьбу, и он в любом случае болеет не только за конкретно своих воспитанников, а вообще в целом за развитие. Конечно, 100% он, он, же, он же их потом и поздравлял за ним победу. 100%. Якутия... Очень часто приезжают к нам в гости, мы ездим с удовольствием в гости в Якутию, очень много друзей там, поэтому это... Якутия сила. Борьба. Все, спасибо, Вячеслав. Борьба – это в первую очередь то, что вот, видишь, вот здесь Якутск, Осетия, вот, Дагестан, вот видишь, Хасавюрт, Хасавюрт. Мекка вольной борьбы. Это в первую очередь то, что все ребята, все регионы на самом деле между собой здесь дружат. Хоть на ковре кажется, что они друг друга совсем не знают. Здесь дружат, общаются. Это и есть красота нашего вида спорта. Никакого, никто рамки дозволено не переходит. Все друг друга очень уважением относятся. Бывает, конечно, исключения. Где-то эмоции берут верх, но ребята в основном только 430-440 участников. Кто-то может себя так повести, но в основном ребята очень порядочные. Так что желаю победы, медали сборной Якутской. И будем болеть за красивую, яркую борьбу. В 2006 году на чемпионате России вот, по молодежи. Да, в 2006 году я боролся Коля Аянитовым. Мы финал якутский был, мы ко мне подходили, тренеры там уже первый должен был, первый номер должен был Джамалом Атарсутановым прикидку сделать, и, а второй ехал прямо на Европу. И мне тренеры говорят, не, не надо, надо, не надо выходить, надо проиграть, надо. Я говорю, как проиграть? Я говорю, как я, не, я хочу, я буду до конца. И вышел, и Аянито победил. Победил, и, к сожалению, так вышло, что он не поехал на первенство мира. Но мы дружим, вот как раз пример Аянито. Мы дружим, общаемся, созваниваемся. И очень много ребят у меня, друзья, Виктор Лебедев и много ребят из Якутска, которых мы друг друга уважаем, общаемся. То есть ковер нас познакомил, мы между собой соперничали, но за ковер мы это не выносили, за ковром мы хорошо общаемся. Мы вот в свою очередь, как якутские болельщики, очень хорошо вас знаем тоже, очень сильно уважаем, что вы воспитываете очень сильное поколение и являетесь настоящим примером вот для своих ребят. Так что спасибо большое спасибо вам, за развитие вот нашего спасибо любимого большое, вида спорта. Спасибо. Всегда ждем в Дагестане, всегда ждем в гости. Приезжайте в Дагестан. Всем большой привет Якутску. Абазгаджи Магомедов, который туста киирээри настройкалана олорор. То баар атмосфера барыта манна тренировочный залга баар эбит. Анараа спортсменнар киллэрбэттэр, ол иһин бары манна сылдьаллар. Туста да таххалларыгар эрэ бараллар эбит. Бу дьарык залыгар манна сразу сэттэ экран көстө турар. Сэттэ экранынан барытын тустууну көрө тураллар, уолаттар, спортсменнар бэйэлэрэ, тренердэр. Жербаев Тимур Бежовый 12-2 хайда манна. Уолаттар соһуйа тураллар, туран эрэллэр. Чё за он дииллэр, чё за он. Ньургун Сергиннээх тустуу көрө олороллор. Максим Толмачев туста сылдьар. Прокопий Николаевич. Хай балаһыанньа хайдаҕый? Давай ты эттэ көбөргүн көрө. Ыарахан тренерден барыта бile внимание бакын биттен бит кийин таха турар параллельно үс мака тахаллар. Онно бile главный тренер голосу ыарахан. А так личный тренер компьютер эмиэ олох үчүгэй ол маннык кирири секундандыга хенче көмөлөһөллөр. Бастакытын манны буол. Мага, реванш с Мурадом Нурхадиевым еще один. Интересно? Не, мне всегда интересно. Ну так, Я сказал ему. Так у тебя, от Я тебя останется верю. кожа до кости только, если ты еще раз будешь. Ты посмотри на его аккредитацию. Он с лучшими борцами двигается. Мне, то, мне надо что-то тоже предпринять, понимаешь? Что-то мне надо найти. Ты же тоже с Сидаковым двигаешься. Постоянно с ним. Сидаковым, Сидаковым надо, надо поехать, кстати, хорошая ты мне хорошую идею подсказал. Да, да, надо, надо, кстати, да, на победу подкупу этот в Осетии, в этом, ну, в школе, вот в этой академии, надо провести хороший бой. Ну, ему не поможет. Смотри, как типа молодежь, хорошо, реально. Үс чаһа бу тохтолоһуох. Кэпсии уста сылдьабыт. Оо, тыын ыламмыт бу. Тоҕус мүнүүтэ баар, ол иһин тыын ыламмыт бу. Уу ыллыбыт, бутерброд сиэтибит. Уйа. Олох хаһан да маннык темпэлээх күрэхтиигэ сылдьар иликпин. Олох барыларын таһааран тураллар дии. Уйа. Онно хатыстар, манна хатыстар олох киһи таан кэпсээбэккэ да уһулбакка да хаалар орохторун. Түүн буолан тахалар. Биир кэмҥэ маарын алта киһи тустубута. Аа, алта буолан. Бастатан туран, көрөргө удобнайа суох. А так буллаҕына төрдөн биэс сыл анараа өттүгэр бу спортивнай комплекска Москва Московскай олимпийскай турнир ыытыллыбыта, Олимпиада турнира тустууга. Онон буоллаҕына эмиэ исторический туох сиргэ сылдьабыт. А так уолаттар туох чакмаһа ким бэлэмнээх тутаах өһөккө подготовкаланан кэлбит кыайар буолаай. Барыта спортсментан бэйэтиттэн тутулуктаах. Бу манна олимпийскай команда холобура үчүгэй баата кэлэн олороллор. Биир үчүгэй баата эрээт ыланнар. Онно олору кытта өссө биһи убайбыт Александр Николаевич Иванов тэҥҥэ сылдьар. Онно тренердэр Шахмурадов баар, төрдүн аҕыс киилэ Корнилаев, Анатолий Белоглазов, Магомед Гасан Абушев, Бэһэ Апсаидов баар этэ, Пинигин баар, уонна Илья Матье бар. Оттон булаана хомойуох иһин Андиев өлбүтэ, Арацилов кэлбэтэх, оттон олимпийскай команда. Эн НПК-ттан кэлэ сылдьаҕын да? Ага. НПК на радио. Материал устал. Бу эмиэ мин курдук осмалар. Материалла бэсээр эрэ. Туох все? Материалла бэсээр эрэ диир. А, хорошо. Эн эмиэ. Мин эмиэ бэсиэҕим аха. Ким бар? Тустуу маҕайах. Да, Үксүн, наоборот, үксүн за кулиси, за кулиси устаһадыл. А, я тустар Көбүөргэ Гаджимурат Рашидов таххан эрэр. На ковер Д приглашаются спортсмены весовой категории до 86 килограммов Абдулкерим Абдулаев, Оренбург. На ковре F победу одержал Далгат Абдулкадыров, Республика Дагестан. На ковер F приглашаются борцы весовой категории до 86 килограммов в 1/16 финала. Артур Найфонов, Ханты-Мансийский автономный округ Югра, Гусейн Рамазанов, Республика Дагестан. На ковре Б победу одержал Гаджимурат Рашидов, Республика Дагестан. Разамбек Жамалов кэлэн манна барыларын үөрдэ көтүтэ сылдьар. Олимпийский чемпион. Онно бу Гаджимурат На ковер Б приглашаются борцы весовой категории до 86 килограммов Дмитрий Зайнединов, Крас... Ол быһыгар Джамал Атырсултанов Лондоннааҕы Олимпиада чемпиона. Манна бэйэтэ бэйэтинэн кэлэн секундируйду сылдьар. Чеченскэй сборная дьаһдьалар. Көрөн эрэ бу. Хас олимпийскай медаль, хас аан дойду чемпионатын медаллара бу. Расул Жукаев, Магомед Курбаналиев, Джамал Атырсултанов олороллор. Артем үһүс хапсыытын кыайда. Уонна одна четвертая эрэллээхтик хардыылаата. Олимпийский чемпион Завур Гуев настраивается перед очередной схваткой. Ребята, ребята, аккредитация, аккредитация. У кого? Я понимаю, что бороться. Да, да. Все бороться. Аккредитация должна. Стойка. Финал биир гыммыт төрдө. Ийэ көбөргө Ньургун Сергин туста сылдьар. Көбөргө Артем Слепцов. Манна кайбыттар полуфиналга да қаллар. Весовой категории до 125 кишилер болуп килограммов приглашаются Сослан Хинчагов. Счет поставьте. Остап Пасенок, Кемеровская область. Артем Слепцов Халид Магомедов хапсыһыыларыгар бастакы икки баалы Что вам Дагестан бөҕө орна. На ковре F и пусть снятие врачом победа Бу көбөргө икки анда чемпионнара Давид Баев уонна Загир Шахиев хапсыһа Онтон көбөргө На буллаҕына ковер F приглашаются борцы Абазгаджи Магомедов киирдэ. Дьэ, көбөр ай хапсыы да хапсыы. 1-4 финал. Бу манна эмиэ икки чемпион мире киирдилэр. Гаджиев, Дагестан, Алан Гогаев Ризуан Кажаров, уонна Абазгаджи Магомедов. На ковре А победу по баллам одержал Гаджимурат Рашидов. Саамай түгэх көбөргө аан дойду призера Евгений Жербаев тустар. Туох баар көбөргө бартыгар олох тыҥааһыннаах хапсыһыылар. Онно Ковер А, весовая Рашидов категория Гаджимурат до тустан бүттэ. 86 килограммов. Все звезды. Приглашаются Руслан Черткоев, Республика Северная Осетия, Алания. Боя Дьэ бастакы түһүмэх кэнниттэн үс нуулга утарсааччы туһатыгар. Блин Артем хайдамагынан Чемпион мира хомуллан по дзюдо, иккис бүрүөккэ киирэн күүскэ үлэлиэн наада. победитель в нашем зале присутствует здесь. Абазгаджи Магомедов Алан Гогаев. Алан Гогаев диэн олох бэтэрээн Осетия уола. Аан дойду хас да төгүллээх кыттыылааҕа, оннуттан аан дойду чемпиона буолар. Онно манна 2010 сыллаахха ыытыллыбыт аан дойду чемпионатыгар Сушил Кумарга хотторон иккис миэстэ буолбута. Северная Осетия, Алания. Эрэ манна Ньургун Сергин хапсыытыгар түөрт нуулга диэн буолла. Ол Вячеслав Абдусаламов хаамаһыдьар Ахмед Чакаев, Жадал Тунтаевтыын тугу эрэ кэпсэтэ быһаарса тураллар. Бу Дагестан биир умэ улахан аатырбыт тренерэ. Ол буолнай олимпийскай чемпиона аан дойду чемпионнарын ииппит киһилэр. Алан Гагаев кырдьаахтаабыт, сааһыраахтаабыт. Тайка да бу 36-лаах 37-лээх тутустук. Биир иккигэ ахсаанынан Абазгаджи Магомедовы баһыйа тутан иһэр. Аны туран бу көбүөргэ Константин Капрынов ыҥырылынна. Утарсааччыбыт Инар Кетейен Москва бөһөҕө. Ол күҥҥэ Артем Слепцов хапсыһыытыгар ахсаан Хайа да анараа киһиэхэ биэрдилэр дии. Накрывайдаататтан биһи олбут оҥорбут курдук этэ даҕаны. Ахсаан аҕыс нуулга буолла. Ньургун Сергиннаах хапсыһыыларыгар ахсаан алта нуулга Ньургун Сергин туһатыгар. Онтон Абазгаджи Магомедов Алан Гагаев хапсыһыыларыгар Аллан Гагаев Осетия бөҕөһө икки бииргэ ахсааннаан өссө даҕаны кыайан иһэр. Дьэ бу олох үс көбүөрүнэн тыҥааһыннаах киирсиилэр. Барыта даҕаны биһиэхэ интэриэһинэй курдук. Алан Гагаев өссө икки баалы уһурунна. Хайа да бу олох сенсацияны оҥорор буолла дии. Ньургун Сергиннаах өссө даҕаны алтан ууга. Манна челлендж барда. Да онно бу биһи биир эрэх-турах туттар бөҕөспүт сборнайбыт хапытаана Константин Капрынов Инар Кетилин хапсыһыылара аҕаланна. Хаалбыт ахсааннара үс түөрткэ. Да манна олох тыҥааһыннаах киирсиилэр олбу. Разымбек Жамалов бэйэтэ бэйэтинэн кэлэн турар. Олимпийскай чемпион бу бэйэтэ бэйэтинэн кэлэн. Не спеши! Время есть! Отдай атаку! Отдай атаку! Давай! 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 Икки күн да хаалбытын кэннэ алла. Икки күн да хаалбытын кэннэ. Чемпионскай характеры дьэ көрдөрдө. Ол кэмҥэ биһи олбут Ньургун Сергин хапсыһыытыгар ахсаан алта кигэ. Ньургун Сергин туһатыгар дьэ бу полуфиналлар чугаһаннар олох күүстээх накал хаҕаланна. Ыһыы-хаһыы эмоция бөҕөтө уже таххан эрэр. Да, Ньургун Сергин бу курдук кыайан Ханиевы кыайан эрэллээхтик полуфиналга ардыылаата. Ол красавчик Ньургун. Жана олох тыҥааһыннаах хапсыһыыга аҕыйах күндэ хаалбытын кэннэ кыайан икки балл ылан кыайда. На ковер Д приглашаются спортсмены весовой категории до 57 килограммов. Амир Чамзин, Магомедов. Замбек, эмоции зашкаливают. Хорошо, что я заснял. Красиво было. Нереальная схватка была, 4 нереальная. секунды оставалось. Вообще, Аббас, как обычно, в своем стиле. Садулаев, Гагаев тоже, да? А переревью? Тамерлан Таксиев, Республика Северная Осетия, Гагаев тоже Алания. непростой все-таки. Конечно, это вообще оп- опытный волчара вообще. Я в шоке в таком возрасте, такую конкуренцию такому молодому борцу, это много стоит отдать. Соревновательную зону. Бастакы период бүтэн эрэр. Тоже касается. Кетелах Капрынап хапсыыларыгар алта киэх сааннан утарсааччыбыт кыайан иһэр. На ковре F. Мужчина в кепке, просьба Тоқтолуга уйдите барда за билигин ограждение. бөҕөстөр. Мы не начнем на ковре Д. Манна бу айдаан бөҕөтө буолла, На киһи ковре бөҕөтө F киирэн хаалла. победу Аһар одержал элбэх киһи киирэн Магомад хаалла. Гаджиев, Республика Дагестан. Бу соревновательнай зонаҕа тоҕо диэтэххэ Абдул Рашид Садулаев. Тоже, пожалуйста, уйдите. Тимур Катаев, Красноярский край, Магомед Курбанов, Республика Дагестан. Хорош! Хорош! Где приглашается Манула Гаджимагомедов, Республика Хадьар булаалла. Костя билин күүскэллиэн надо. Мальчики, волонтеры, вы зрители, идите туда в зрительный зал. Зачем вы здесь сели, устроили? Встали, ушли оттуда все. Волонтеры, все ушли оттуда. Без вас хватает здесь народу лишнего. Болох, инар олорор. Костя нырар кэр дальше кисене кайырлы. Давай, давай, включайся уже, включайся. Пошел, поборись. Поборись, давай, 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 давай. Давай, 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 давай. Давай, не стой! Не стой! Кто отвечает за волонтеров? Заберите их. Өссө ки балларынабыт. Асан аҕыс уон бииргэ буолла. Кириэскэ ылан көрдө. Киһи олох быстыбыт быстыбыт олох. Вставай, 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 вставай. Аҕыс уон бииргэ буолла. Иван Барашков эмоция бөҕөтө аһынна. Олбутугар ыдьабыт. Хүрбэ бэс секунда хаалла. Ковер С досрочную техническую победу одержал заслуженный мастер спорта, двукратный чемпион Олимпийских игр Абдурашид Садулаев, Дагестан. Приглашаются на ковер С. Приглашаются на ковер С спортсмены весовой категории до 79 килограммов. Маламагомед Хамзатов, Республика Дагестан. Ахмед Усманов, Дагестан. Уон күннэ хаалла ахсаан 91-гэ биһи туһабытыгар. Дьэ, бэт. 91-гэ ахсаанынан Костя Капрынов кыайан финал биир кыммыт төрдүгэр таҕыста. Ыарахан соҕус хапсыһыы буолла. Туох хайдах да буолбутун иһин эмоцияны да көрдүбүт. Ол до конца туһуннулар кибэҕэ иккиэн. На ковре Б победу по баллам одержал Константин Капрынов, Республика Саха-Якутия. На ковер Б приглашаются борцы весовой категории до 86 килограммов. Рашид Саты Хаджиев. Два шага до заветной цели. Преследуем эту цель, иншаллах, хорошо получится. Шестая попытка получается. Если очень подписан, выиграем, иншаллах. Да, еще хорошая схватка. Дьэ, ол кэмҥэ бу көбүөргэ Александр Авелов олимпийскай чемпиона Заур Угуевы кытта таххар билиин. Настройкаланар. Отойдите отсюда, отойдите. Идите отсюда. Бу наката олох жесткая эбит на. Хатан турбатай. Вон нул оҥорасынан сейчас Хата кынахпыта олимпийскай чемпионата олимпийскай чемпион. Быһылга уже иккистээн туһунна. Досрочную Иккистээн финишную победу одержал Завур Огуев, заслуженный мастер. Сейчас мы делаем передачу для Николая Бестинова. Покажем по НВК Саха. Будет очень интересно смотреть. Я снимаю в НВК уже очень давно. Очень интересно. Мы с Колей уже ездили в Саратов, снимали там тоже чемпионат по вольной борьбе. И спорт вообще мне очень интересно снимать, особенно масс-рестлинг. Дьэ доҕоттор Константин Капрынов уонна Гаджимурат Рашидов четвертьфинальнай хапсыһыыларыгар ыҥырыннылар. Онно бу көбүөргэ тахсан эрэллэр. На ковре Биир кыайбыттара полуфиналга тахсар. Ибрагим Кадиев, Гаджимурат Рашидовы Республика Дагестан. Магомед Курбаналиев арыаллыыр. На ковер Б приглашаются борцы весовой категории до 70 килограммов. Угол Пономарев бэйэтэ олох туста киирэ арыйна. Үс секунда! Икки! Биир! Бар этэ! Бар этэ, бар этэ! Да, Ахсан бииргэ Константин Капрынов Гаджимурат Рашидовы кыайда. Гаджимурат Рашидов улаханнык мөккүһэ хайыы барбата. Кырдьаҕас бөрө-бөрө курдук таах-тахха мараалла. Ол иннинэ маннык аттаабыта үһү Уонна маннык эргиччэргэ баран тиэрэ баран түһэн куһа кэлэн фиксациялаабыта ордук. Тустуктар кэпсэтиибит барыта маннык. Барыта тустуу. Челленджка хайа. Ол онно маны промокашка баран баран анараа тахама мосту киитөсө мосту. Че, подписи собрал, да? Красавчик. У кого взял? Это мама Ганишева. Это Аббас Гаджимагомедов. Это моя. Это его. Красавчик. Чемпионом будет. Это Абдул Кадырова. Олимпийским чемпионом стану, продаст потом. И это тоже. Молодец, молодец. Как фамилия? Амаров. Амаров. Услышим. На сколько будешь бороться? Думаю, 86. Красавчик. А я думаю, 97. Или 97, или 86. Ну, Молодец. по-любому олимпийский вес. А ты какой вес? Я, наверное, 74 буду. Как брат. 74? Или А кто у тебя 65. брат? А? Кто у тебя брат? Алиев Расул. А, молодец, молодец. С Дагестана прилетели? С Дагестана прилетели? Не, мы здесь живем. Здесь живете? Ну, а в Дагестан скоро уедем. Молодцы, молодцы. Давай, удачи, ребят. Вячеслав Абдусаламов за работой. Прям не отрывается. На месте монтирует и сразу в Инстаграм. Все четко. На таком чемпионате России невозможно. Конечно. Не оставляют шансов организаторы. На семи коврах 10 весовых категорий. Такого еще не было, по-моему, даже в Советском Союзе. Для якутских болельщиков, что я могу сказать? Пожелать только удачи, чтобы было побольше у вас хороших спортсменов, как и всегда было. Дай бог. Удачи вам во всем. Спасибо большое. По завершению карьеры тренерством не занялись? Да, я сейчас работаю в сборной команде страны, старшим тренером. В Дагестане? Не, российская сборная. А, в российской сборной? Сборная России, старшим тренером. Ну, во взрослой команде сейчас работаю. Честно, когда смотришь, вот наблюдаешь, хочется, да, выходить на ковер, но всему свое время. Свое боролись. Были хорошие времена, да, так, честно, белая зависть этим ребятам завидую. Потому что это было очень интересное, хорошее время, действительно. Долгая карьера была у вас? Ну, сказать, долгая, как бы, ну, до 35 я боролся, я думаю, нормально. Смотрю, даже сейчас вы в форме находитесь. Так, стараюсь поддерживать форму так, для себя, да, тренируюсь, На ковре да, с заходите? ребятами. Ну, на ковре тоже ребята, с ребятами работаю, на сборах периодически. Так, стараюсь поддерживать пока. Все, спасибо, Ахмед. Хорошо, Удачи всего вам. доброго. Всем Дара тывалар, 57 килоға финалистанылар. Бу тренердер өрі көтө тураллар. Ол курдук Амир Чамзын, Рамиз Гамзатовы туше урдан кайда. На коврике одержал Амир Чанзен, Республика Ирак. Вышел в финал весовой Дара олимпийский чемпион Заур Угуев. Хәтта нул ахсанынан Магомедовы кайда онна финалга эрэллээхтик хардыылаата. Иккис хапсыһыыга Баир Баяндуев Муслим Мехтихановка түөрт нуулга ахсаанынан Победу одержал заслуженный мастер спорта Завур Угуев, Дагестан. Рад, рад, что вышел в финал. Завтра поборюсь с Муслимом. Просьба Завтра будет интересная схватка. всем Я не помню, вы с Муслимом уже боролись когда-нибудь в этой категории? Да, в Зону этом году борьбы. на Ярыгинском боролись. волонтерам Ты выиграл, но неудобный соперник. Тяжелая схватка была, конечно. А что скажешь про борьбу Муслима? Муслим, видите, как до конца борется. До конца борется. Интересная борьба, у нас с ним интересно бороться. Дара манна Ибрагим Ибрагимов ахсааны тэҥнээн баран өссө иккитэ накат кэрийэн ахсааны үс сэттэҕэ оҥорон кэбистэ. Өссө биирдэр киттэ. Үс тоҕуска буолла. Кириэс көрдүүр. Да, онно 6-15 киилэ ыйааһыҥҥа. Хайа бу Ферзелиев хайдах эрэ буолла. Өйүн сүтэрэн кээстэ дуу хайдах дуу. А, өйүн сүтэрбит. А, өйүн сүтэрэн ылла ахсаан 3-13-кэ. Бастакы финалист 6-15 киилэҕэ Ибрагим Ибрагимов. Ну, вот сказали, надо 10-0 сделать. 10-0 сделал. Потом он в конце отключился от усталости. Когда Рамазан набрал первые несколько баллов, не пошло в голове, что сегодня не твой полуфинал? Не-не-не, до конца надо было бороться. Хоть я 8-0 проигрывал бы, хоть я 6-0 проигрывал бы. Надо было до конца бороться. Финал против того, как ты потерял отца. Да. Чего очень? Борцы весовой категории до 70 килограммов. Курбан Шараев, Республика Я Дагестан. понимаю, что Очень сильно радовался за меня. Республика Что делать? Все мы туда уйдем. Ничего делать. Самое главное, что он попал в Урал и радовался за меня. Как я понимаю, если завтра будет победа, она будет посвящена. Да, конечно. Ну, и все победы будут ему посвящены. Да, конечно, я все, вот, я полуфинал тоже все оставил. Я готов был тут. Все оставить себя, ну, выйти в финал, иншаллах, если мне суждено будет и в финале выиграть. Фу, олох валидол, валидол. Бэһин сүгүндэ хаалла. Олох абытай хапсыы буола турар олох доҕоттор манна накааланырык. Ону манна хаҥырыахпын куттанабын. 15 секунда хаалла. 13 секунда. 10 секунда хаалла. Костик! Эргийме! Кодума! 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 Фу, страшный накал буолан эрэр. Биир баалы Блин, Курбан Шараевка биэриэхтээхтэр. Ахсан. Үс, төккө. Барыды! Эттон кило Константин Капрынап финал диэки эрэллээхтик хардыылаата. Бээтин Что скажешь? Внимательно вот сейчас! Вот, зайди, зайди! Зайди, держи вот так! Держи! Абдул Рашид Садулаев. Убедительная досрочная победа в полуфинале. Окружение болельщиков покидает КФК. Пассив красный! Не красный! Брах! Брах! Ай! Хорош! 2 балла было! Это куда Стойка! Брат, брат. Во-первых, хочу поздравить всех финалистов. Они все достойны того, чтобы, значит, поздравить их, сказать самые-самые, наверное, такие слова благодарности за их труд огромный. Но, может быть, пусть меня простят другие, но у Абазгачи такие схватки были, которые просто он вырывал на последних секундах, проявляя волю, характер. И такие моменты, конечно, запоминаются. Абдул-Рашид Садулаев напомнил себя прежнего. Заметили? Да, Садулаев хорош, как никогда. Давно мы не видели. Вот, 10-0, 10-0. То есть уверенная такая победа. Просто превосходит своих соперников на голову. Очень хочется, чтобы он вот такой же форме еще улучшил и попал на чемпионат мира и стал чемпионом. Это экспериментальный такой формат был на семи коврах, все 10 категорий в первый день предварительные схватки прошли. Как считаете, опыт удачный? Ну, успевали смотреть за схваткой? Ну да, говорили об эксперименте. Я не знаю, какой, что способствовало тому, что был такой формат проведения чемпионата страны. Я считаю это неправильным, потому что это чемпионат страны. Сюда съезжаются все сильные, и это ты здесь определяешь человека, который будет защищать честь страны уже на международных арене, и соответствующий уровень зала и так далее должно способствовать проведению такого чемпионата, как чемпионат России. Если мы сами его не будем на уровне держать, и кто будет на нас смотреть, мы и так жалуемся, что нас не показывают где-то по телевизору, мало показывают и так далее. Значит, у нас свои есть недоработки, надо доработать. Да? Ну, может, это был экспериментальный такой, в плане того, что говорят для зрителей, долго, тяжело, там, 2-3 дня. Но я думаю, зритель, наоборот, с удовольствием будет находиться в любом краю страны ради того, чтобы поболеть за своих ребят и посмотреть чемпионат страны. Потому что борьба это... Борьбу любят те люди, которые никогда ее не предадут, да, так сказать. Потому что если полюбив один раз борьбу, ты, ну, ты уже более не всегда будешь ездить, и в том числе, хоть если надо будет, там, и в Красноярск ездят, да, и Дальний Восток, без разницы. Поэтому я считаю, тот формат, который у нас был, для нас Был удобен почему? Потому что очень много ребят еще в пределе новых первых схваток можно было на кого посмотреть, мы не смогли, не сумели, даже не знали, где-то они борются там на последнем ковре. Формат такой неудобный, и я считаю, ну не знаю, как будет, это, наверное, решение федерации, мое личное мнение, конечно, это может кто-то видит лучше, мое личное мнение абсолютно считаю это, ну, неудачным опытом или форматом проведения чемпионата страны. Дьэ, киһибит бэриннэ. Үс күндэ хаалла, икки күндэ хаалла олох бэриннэ. Нул аҕыска ахсаанынан Александр Авелов кыайыны итиһэн тустуутун салгыы боруонса иһин На ковре победу одержал Александр Авелов, Республика Саха-Якутия. Одного килограмма. Магомед Абдурахманов, Санкт-Петербург. Кежик Монгуш, Иркутская область. Ата Авелов үчүгэй бааты кыайда. Уверенно кыайда дии. Аҕыс нуулга саннан Стас Свинобоев Инар Кетияны кытта эмиэ үчүгэй баатык тустан олох грамотно туһунна мин көрдөхпүнэ төрт балга быраҕан төрт үскэ кыайан испитэ. Киһитэ атаакалыырын бартын илиитин атаҕын тута сылдьан баайа сылдьан тустан бүтэһиккэ өссө эбии икки баалы ылан алта үскэ ахсаанынан кэлии. Уонна Гаджимурад Рашидов күрэхтэһииттэн уһуллубутунан сибээстээн кини быһа үһүс миэстэни Курбан Шираевтыын бүгүн киэһэ 4 чаастан Москуба бириэмэтинэн ВТБ аренаҕа былдьаһа тахсыаҕа. Онон уолбутугар эмиэ ыалдьабыт. Үс бронзовай финал уонна биир золотой финал. О! Үрдэр. Браво Здравствуйте. Бу манна туох баар эбит дии? Камера хранения босхо. Ханна? Оны ким дааны уурбат эбит Маан чүөчэ биэхэ малгынан халырых Онон булана эрэх турахананабыт. Сүз бырыһан металлах барабыт, гынан хас металлах барабыт. Биллибэт. Онон барытын ылан биһэр киһи, дии. Эрэ финаллар хаалаллара чугаһаата. Дагестанская астарын боруобалаан. Дагестанская лавка. Тугу иһэтин, Димон? Суп приготовительный. Чуду. Үчүгэй да? Вон, за соседним столом. Тренер. Нам халахта. О, Будем Садулаев тренер олорор. Садулаев, он это Жудинов кир. О, Дэрэ финаллар олох чугаһаатар чугаһаан иһэр. Бу уораҕайга кэллибит Динамо стадиона. ВТБ арена диэн бу олох улахан да улахан. Камераҕа даҕаны баппат. Зал оформлениета олох чоккай. Хаартыскаҕа көрдүбүт. А, блин, олох Сылы быһа кэтэһэр күрэхтэһиибит финаллара хааланар. Уолаттарбыт хайаатар даҕаны бары кыайыылаах таҕыстахтарына наһаа да үчүгэй буолуо этэ. Онон кэтэһэбит, эрэнэ. Барытын сырдатыахпыт. Схваткалары наһаа устубатым буолуо. Тоҕо этэр бу блок уһаан хаалыаҕа оччоҕуна. Ол иһин били үксүн закулисьены иһин уста сатыаҕым. Дьэ бу манна баҕас организацията жесткай буолуохтаах. Ол гынан баран финаллар эрэ. Арай манна туох баар хапсыһыылар барыта онно буоллар диэбиккэ дылы. Билигин залга киирэбит. Арена! Борцы СССР впервые победили на Олимпийских играх. Ошалеть! Ошалеть диэн бу Көрүнэр ол. Нет, нет, без подсказок. Жестко один. Подождите, я доберусь до всех. Вот это уровень. Олимпийские Александр игры Богомоев. Впервые борцы СССР одержали победу. В каком году это было? Четко 52 или... И это все. А, Николай Георгиевич, хайдаҕый? Ой, на, соһуйан хааллым олох. Бэк хатылара эргэ баай салга дии. Мостаҕа тустубуттара билигин былаана көрүнэр. Олох аан дойду чемпионата, олимпиада диэн хайдара хымыйа курдук булаалла. Олох таһым оҥорбуттар. На здоровье тех борцов, которые выйдут на этот ковер. Поэтому прямо сейчас предлагаю уже порепетировать. И нас сейчас немного. Жестко үлэйэ манна баар эбит. Бойцы невидимого фронта болроллар. Килограмма. Кирилл Кондрашов, он на второго как зовут? Один Кирилл? Никита и Кирилл. Никита и Кирилл Кондрашовы, братья-близнецы, вот недавно вернулись с Италии, с первенства Европы. Один занял первое место, второй? Второе. Второе место. Братья-близнецы, сейчас их покажем. Бол Помахайте на камеру, ребята. Вас снимаю. Красавчики, молодцы. Так держать, дальнейших успехов. Туста тахаар сылдьар уолаттар манна бэлэмнэ сылдьаллар. Ол Александр Авелов баар. Монгуш сылдьар. Биһи соперникпыт Курбан Шараев. Эмиэ разминкалана сылдьар. Сергиннээх Свинобоев эмиэ олороллор ол. Легенда вольной борьбы Адам Хамидович Сайтиев олорор. Дьэ Александр Авелов көбүөргэ тахханарар. Ой, бу киһи бөлөөстөҕө. Арюна, за кого болеете? За обоих. За обоих? За бронзовую медаль чемпионата России по вольной борьбе весовой категории до 61 килограмма. Дьэ, давай, Саша. Схватка. Звездный час, а он, блин. Давай! Голова! Вперед, вперед! Вперед! В сторону! В сторону Бырсаачыбыт атахтан, атаҕыттан ылар, кутталаах балаһыанньаҕа таһырдьар. Үөһэ таҕыстылар, үөһэҥҥи стойкаҕа турдулар. Блин, манна атаҕын тэбиэн наада. Во, атаҕын тэптэ. Александр Авелов көмүскэнэр. Онто киирдэ киирээт ыла хараажы киирэн киирсэн хаалаатылар. Онно Александр Авелов илиитин күлүүскэ холбоото. Күлүүс диэн прием хантан эрэ биһиэхэ олох оҕо хаскытыттан биллэр прием. Бу уста тураммын өссө телефоммар уста турабын. Да, бастакы түһүмэх түмүктэннэ. Ахсаан 0-1-гэ утарсааччыбыт туһугар. Дьэ, ылыахха Баар этэ! Утары атахтааммыт икки баалы уһуруннубут. Уонна бэйэтин приемугар бу атаҕыттан накат каллыбат! Иккис икки баал! Ахсан хайа бу күөххэ эмиэ кини көрдөрөр дуу хайда буолуо Ахсан билиҥҥи туруннаан түөрт бииргэ иһэн турар Утарсааччыбыт кэннигэр таххаһатыгар кэннигэр таҕыста бу өссө биир баалы көрдөрдө дуу онтон көбөр тыа бар худья тугу даҕаны көрдөрбөтө ол гынан баран ахсаан иһин биир түөрт иккигэ буолла утарсааччыбыт үлэлиир билиҥҥи туругунан кыайан иһэбит Александр бээтин ити охсуутун оҥоро сатаата даҕаны утарсааччыбыт чувствуйдаата ахсаан өссө даҕаны түөрт үскэ төрдүһү күндэ хаалла Да, манна биллиэҕэ. Ким хайдах настройдааҕа? Утарсааччыбыт олохтуур. Александр Айлов көрсөр. Көрсөр. Хонноҕонтон көрүстэ, үчүгэй көрүстэ. Уонна көмүскэнэбит. Ай, красавчик! Тун, тун, тун да! Тун, Аска! Барыта! Александр Авилов, красавчик! Мужчина! Өттүктэн түһэрдэ көрдүгүт да? Хайдах курдук кэтэһэн турбакка, кэннинэн хаампакка 4 балга быраҕан Александр Авилов олоҕугар бастакытын Россия мэтээлин түөһүгэр кэтиэҕэ. Эҕэрдэлээн кэбиһиэххэ уолбутун. Дьэ эрэ, олох бу уол бэйэтэ олох күүстээх. Бу ыйааһыҥҥа күүстээх бөҕөс буоларын олох биллэрэ, көрдөрө сатар. Уважаемая публика, победу за бронзовую медаль. Туох дисквалификациянаммытым дии. Аны бу хаһан этэй Тони кэлбиппит дьэ онно. Понедельникка биирдэ решение тахсыбыта. Ону бу приказ таххан хаҥарды нэһиилэ куймуччу Да, ханна даҕаны эригин кэнниттэн ханна даҕаны улахан күрэхтэһиигэ кыттыбакка дьон хаха эрэ эһэригэ кыттыбыта дии. Онтоһо Хахардыга кыылаах ата эйиэхэ. Кыһыл туххай Алиевскайга Алиевскайга куттарбытым көрөр хатаабатаам илин. Онна Санкт-Петербург куттарбытым. Владивостокка барыахтаатым Хэтоҥҥа. Эмиэ барар күммэр килэбэтэхтэрэ. Онтон бу турникка кыттар буолбуккар дьэ туох аналаах кэлбиккиний холобура дьарык күрэхтэһии туга тиийбэт буоллаҕа дии. Объема. Туох һэн билэрин Ол һэн туох баар эбит. Күрэхтии хоҕа. Мандраж буолбун. Мандражтааҕа туобудум. Еще уверенно буду. Аны аны була туох дии Идрисов түбэстэ эйиэхэ былырыҥҥы Россия чемпиона. Ону наша дикиристин диэтэ. Хайдах ханда хайа түгэҥҥэ тобу кыайыахпын сөбөбүт диэн киирбитэ хана. Һэн биир тэҥ тэҥ хоҥосто былыгыды. Һэн биир опытынан иһэбит. Anta кини былырыын бүһэтте бастаабыта. Бүһэтте он алтан биир һэн биир атнадым бу. Уонна соперник Мушкунан баайаҕын диэ. Ай муш бүттен хоҕуста. Характер болду. Характер быһаарбыта. Хардара же ыһыктаас биле хараҥын бакка. Доктор угуйуптын. Ол Идрисовы кайдын Идрисов онно угуйуптан холобура хас туохтаах буллахтар, таһымнаахтар диye. Онтон иккис төгүлүн угуйупка табыллыбата дьэ олох. Угуйу икки сыл иһэр кыйамнан Икки сыл иһэр да? Олимпиада барыдылы. Икки түгэммит дьэ. Билэмнэниэм. Хардара кыһыйа сылдьабын. Хардара куһаан баардык. Хайаабыта. Кытаат Онно бу боруонса иһин кисигэ бу Халиб Магомедов Мухаммедов биир эрэнэр уоллара Дагестан. Онно эн кыайан тураҕын. Онно иккистэн кыайар өссө уустук буолар. Эн тустугун билэр буолар кини. Аа, үчүгэй. Хайдах тактикалаах бикини? Это контратакалыыбын дьэ уһун дьэ роһа туох. Бит эти тренердерим Ити Владимир Григорьевич уонна Эдуардович хайылар маннык туһун бэйэҥ маннык гына оҥор иннэн кэллэр ханаталлар. Тииһэн биир туста киирэр төһөтө конон көтүнүн умнаналар. Ону ханатан биэрэллэр дьэ курдук кыдьыктаҕына иннин хайаана. Ити бүтүн кэннэ тренер туох хаҥарды? Тоҕо миин ыйаан инньэ хайаада. Ондар ардьыбаккын булаай. Бил не бинэ ваги хола. Онто били халгыы туох былааннаахыный? Эн Еригиҥҥа Россияҕа боруонса ыллын. Она Россия этэргэл үһүс нүөмэрэ курдук сылдьан буолла дии. Онно састааба киирдэҕин дии. Халгыы туох былааннар баар? Дина рейтинговый гыдаргыйын кытта киирэр буолуо эми. Монголияны көтөөспүтүнэ. Дисквалификациялаах буолан Дианыгын это. То это сборга сылдьар бар ким хоҕата. Биир барбыта Габаевы кытта биирэ. Манна баар буолаата эмиэ. Ол ол үһүс буолбута дии Монголияҕа. Ол ол сборга буолаата иккис сборга. Ол иһин наоборот дисквалификация суох түгэнигэр миэхэ шанс быдан үрдүк буолар диинэ. Мы выясняем, кто Хата бу кыс миэхэ көмө бөҕөтө буола сылдьар. будет носить Элбэх баайы видеоны чемпиона устар эбит, ол уста сылдьар. Миэхэ бараҕар манна. Блин, Авелов өттүгүн ылыаҕым. Уонна Инстаграмҥа таһаарыаҕым. Станислав Свинобоев бастыҥ курукка Капрынов Косяк оттурбута, ол кэнниттэн Чешиловкаҕа Инар Кетияны кыайбыта уонна Гаджимурад Рашидовы күрэхтэһииттэн уһуллубутунан кыайан баран бу боруонса медали Курбан Шараевка мадьаат ааста. Курбан Шараевы Константин Капрынов полуфиналга олус эрэллээхтик кыайбыта. Ким Аллах тура хажыйыга мени сылдырагында. Онна кутала балайня туталлар. Коттугут. Ахсан үс нуга. Да, хапсыы түмүктэннэ уонна хомойуох иһин Станислав Свинобоев хоттору хомолтотун биллэ уонна Курбан Шараев Дагестаҥҥа өссө биир боруонса мэтээли илдьэ барар буолла. Уважаемая Стас публика, үчүгэй туһунна. победу весовой категории до 70 Хайдах да гынар килограммов кыах суох, спорт тэнинник, одержал ким эрэ хотторор. по Курбан Шираев и становится бронзовым призером чемпионата. Добрый вечер, я Иван Новиков, и мы на чемпионате России по вольной борьбе. Здесь собралась масса зрителей, все они, безусловно, ждут Абдула Шамсудулаева. Дьэ доҕоттоор! Ньургун Сергин! Схватка за бронзовую медаль. Дьэ, Ньургун Сергин схватката хааланна. Ол курдук утарсааччыбыт Айдаев диэн Чечня бөҕө. Биир кыайбыт боруонса медали кэтиэҕэ. Утарсааччыбыт биир баалын ылла, көбөр таһыгар таһааран. Ол эрэн тустуу хаҥа хааланна, оннан то Ньургуммутун эрэнэ кэтэһэ көрөбүт. Уважаемая публика, напоминаю, АТБ Бестилеттер дьиэ кэргэттэрэ манна сырдатыы бөҕөтө. Федерации спортивной борьбы России, где вы можете... Второй период. Зона красный. Баарыҥҥаттан быһыгар биһиги Ахсаан биир-бииргэ буолла, оннуттан Ньургун Сэргэн хапсыйыга инники таҕыста. Ыксаама! Ыксаама Ньургун! Ыксаама! Аҕа якын күндү хаалбытын кэннэ эмиэ олох алгас ынырык кыһыылаах хотторуу буоллабыта. Чемпион UFC Магомед Анкалаев уонна Хабиб Нурмагомедов олороллор. Тренер бу. Родина любимая и мечта купить. Бу Вайстар Сатиевы актив буола турар. Он был отличным другом, сыном, мужем, братом, отцом. И в память об этом замечательном человеке я хочу, чтобы Минута аплодисментов и оваций диэтилэр. Мехтиханов убедительно кайда. Ахсан толшик ол. О, Рустам Хабилов олорор. Ол да ол. Хата дии Абдусалама баар буолан бэстиин баар буоланнар үчүгэй баҕайы интервьюларга эрэйи көрбөппүн. Анан микрофон туттуһана эһэбин. Үчүгэй баҕайы. Разминка бөҕөтө уонна бу Абаз Гаджи Магомедов уонна Ибрагим Ибрагимов туста таххаары турукка киирэ сылдьаллар. Давай, Костя, давай, делай. Дядя. Ол давай. Онугуран кэбиһэбит. Бар картык успейда мин хоа, анан том ханаакыты алы гынарын. Да, уолаттар тустан хаалаатылар, киирдэ киирээт. Дара киирдэ киирээт уолаттар араас олох уруккалаһан киирэн бардылар. Бэйэ-бэйэлэрин тардылаһаллар. Костяҕа уолаттар хаһытыыллар. Мин Олег хаһытыыр иһиллэр кэнникигэр. Бастакы период түмүктэнэрэ биир мүнүүтэ хаалла. Биһи активити таймнаахпыт. Утарсааччыбытыгар билигин биир баалы биэрдилэр. Ахсаан биир нууга 5 күндэ хаалла бастакы период түмүктэнэрэ. Уон күндэ хаалла бастакы период бүтэрэ. Ахсаан оннук же уларыйбакка биир нууга. Ваши аплодисменты тренеру сборной команды. Второй период. На трибунах На трибунах находится Борис Бугаев, чемпион мира. 2-2. Икки киһи оҥордубут. Барыта, барыта. Төтү кие боллақ саммыт. Кыайан иһэбит. Так! Так, так, так! Дара, валидол, валидол. Ахсан икки дөккэ, кыайан иһэбит. Красава! Барыта, 2-6. Йокатакка киллэртэрэн төрт балга бараллыбыт. Ахсаан алталтаҕа буолла. Утарсааччыбыт туһатыгар. Төрдү күндэ! Оҥор! Оҥор! Аҕыс аҕыска! Костя, до конца, надо, давай, да! Оҥор! Оҥор! Олох үрдээх тыҥааһыннаах киирсии буола турар Буаҕуһун алта киилэҕэ Артур Найфонов уонна Ибрагим Кадиев. Осетия уонна Дагестан киирсиитэ. Олох зал оргуйан олорор. Самый жесткий схватка буола турар бу. Ой, сэргиттэ Ёлки-палки. Айла! Бу буоллахсан, көрөн олору зал истиҥмэ. Эмоция ханара. Асы жиге киси отырар. Кадиев все-таки килаунулла. Ахсаан 5-5-ке оҥордо. Камераҕа олох атынын бэриллиэҕэ. Олох четко финаллар буола тураллар. Сүүрдэ 5 секунда хаалла. Ахсаан 5-5-ке. Кадиев туһатыгар. Найфон жестко эрэр. Кадиев чувствует олоҕунар. Өссө буһаҕайан курдук. Кэрэ, баай опыттуу эдэр саастуу, эрчимнээх эдэр саастуу. Найфону түһүтэлиир. Үс секунда. Икки секунда. Көрдөрө бу. Көрдөрө бу. Бу кимэн үһүнэ кирдэ. Аһардылар. Аше дьиикэ схватка буолла. Бу уол да кыайан эриммитим эла. О, Найфонов гегемониятын тохтоттулар. Олох ынырык принципиальнай буллаҕа дии. Дагестаннар уонна осетиннар киирсиилэрэ. Дико былаах биэрдилэр. Бу. Найфонов бүтэһиккэ куу даҕаны хатаан оҥорбото. Победу в весовой категории до 86 килограммов по баллам одержал боец в синем трико, представитель Хабибтин хаартыскаларын ойдоһо дьоннаан олох киллэрбэттэр охраналар. Чуп-чугас олорорбут. Мин чугаһатан көрдөрөм эрэ буолар. Анкалаев Магалын хаартыскаланным. Бес тыһыынча инде. А что так мало я күлэллэр. Виктор Мамиашвили. Также чемпион мира Хасан Арцуев. Категория 97 килограммов. Главная звезда. Дера Абдул Рашид Садулаев. Кыайда. Кыайыахтааҕын курдук кыайда. Ахсаан икки бииргэ. Смотри, народ все попер сразу, видишь? Да-да-да. Как вчера, да? Схватка, ребята. Лимолов алып. Убайбын кытаҕаска. Хабиб, сделай, пожалуйста. Дера манна награждение хаалынан эрэр. Хомойуох иһин оттон икки медаль. Биир серебро, биир бронза. Өссө элбэх буолуон сөп этэ. Награждениены хойутуу оҥордулар, бар ыйааһыннары барытын туһунна баран биир оҥордулар. Тоҕо этэр били прямой трансляциянан иин көстө турар балаах матчтыбынан ол иһин оннук оҥордулар быһылаах. Дьон барыта тарҕаста. Залга олох аҕыйах киһи хаалла. Официальная версия была. Бу морском спорт кэнэй. Оттон эмиэ да аҕардалыыбыт бастакы мэтээлэн дии Россияҕа. Эмиэ даҕаны этэргэ дылы шанс куотта диэн. Эн билигин хайдах туох тугу саныы тураҕыный? Туох түмүктэр оҥордуҥ? Блин, Россия бэһэспин кыттабын. Быйыл бэһэс сырыыбыттан миэстэлэстим бастакыбын. Оттон кыайарга это уверенный этим олох. Тэйкэл уверенный этим. Ну, өссө үллиэххэ наада буолар. Хоттордум буолаата өссө үллиэхпин наада буолар. Билигин Дьиэбитигэр бараммыт тренербин кытта анализтыахпыт туохха ыспыппытын хайаабыппытын. Сайын касырыгыта хаста киһи дьыбыкыны онно ити урукку киһилэрин көрдөххө наар барыта маннык элбэх ахсааннаах кыл мүччү кыайар эбиккин дии биир баалынан хаста киһи Козырыктан элбэхтэ киһи большой. Айда наана хаста киһи. Оттон бүтэһиги кыайбытым, Коркиҥҥа кыайбытым. Ол иннинэ хотторо дьыбытым. Араа-бараа короче кыайбытым. Хайдах ара эйиэхэ туох баайда? Неудобно, ничего неудобно, табыгаһа буолта. Энергоудобно ки. Стойката хаҥас син. Хаос, короче. Мен тустуугар хем хэп түөспэт соҕус. Онно хамнатан хайаан көрдө көрдө это туох баарынан киирсэ сатаатым. Онтон ити иккис түһүмэххэ хайдах эрэ козырек ылайбыт курдук этэ дии. Эн былана баалларгын ылан испитин ылан испитин дии хайдах эрэ бу биһи кыл мүччү күлүм гына ааспыта бу кыйда диэн. Дьэ кыайар буоллубут диэн. Счет 6-2 буолбутар уверенность киирбитэ. Онно бэһэ защитаҕа турарбар хоноон ылар этим. Онно үчүгэй баайата короче барар этэ. Оннук туруом диэн мин оннук туруорбутум тустуубун. Онно улаан истэхпинэ ровно түбэһиннэрэ аста. Онно төт баа көтөн бараммын. Уруттан бистэ. Дьэ онно хатылаһаны көрбүппүтүгэр биир атаххан ылбыт, онтон булланы эн булланы обратно оҥороро биир атаххан чугаһатан биспит. Ол атаххан ылар онно төбөтүнэн кэйэн биспит. Эн иһин куспутунан тиэрэ баран түстүн. Дьэ сыа хамсаныыта хаалла. Уопсайынан кыттыыны хайдах гыналыгын финал дадылы. Оны олус күүстээх бу ыйааһын фавориттарын туораттын дьэ. Гаджимурат Рашидовы хахалаттан бастакыны кыайбыт киһи болдун. Уонна Курбан Шираевы эмиэ быйыл иккистээн кыайды. Ата тустуубун саналыы плаха бэһээҥи күн үчүгэй да. Үчүгэй диэн саналыы. Бүгүҥҥү куһаҕан. Бастыахтаатым. Кыһыы Сөп, уонна салгыы эйигин Венгрияҕа ыыталлар диэтилэр дии. Ата плаҥҥа бар бу кэлэр ый уонна тэбиэр рейтинговый турнир буолуохтаах. Онно баран тустуохтаахпын. Ону онно үчүгдүк туһуннаххына мэһэн бар баҕар перекидка дуу туох туох туруохтарын сөп буоллаҕа дии. Туох диэн улаханнык этэр туох барыта буолуон сөп. Барытыгар бэлэмнин буоллаа дии. Дальше ранее бэлэмнин. Биир дойдулаахтарга тугу диэххэ баҕара. Наһаа иэхэ ыарыйдылар. Күннэри күнүстэбит пааркаларына Костябыт да Костябыт дииллэр. Наһаа элбэх кини үөртүн. Кинилэргэ тугу диэххэ баҕараҕыный? Сахам дьонугар барыгытыгар улахан махталбын тэрийдэбин. Биһиэхэ саха тустууктара дьөгүтүгэр. Отагын сүрдүк айан, поддержкалаан, үөхпэккэҕит Курдук онно туох диэн махталбын тириэрдэм этэ бу коллективпар Триумф директордар Михаил Дмитриевич Пахомовка, тренердэрбэр, быраастарбар, массажистарбар барыларыгар Чурапчым баһылыгар Степан Анатольевичка, дэриэбинэм баһылыгар эмиэ Оннуттан чугас дьоннорбор барыгытыгар махталбын тиэрдэбин. Бу бир кыайыы кыайыы курдук кыайыы. Барыбыт туга буолар бу. Константин, эн улахан хардыыны оҥордун иннин диэки. Еригиҥҥэ иккис буоллун Россияҕа иккис буоллун диye уонна икки сыл иһигэр бу ыйааһын лидердэрин барыларын кыайдын. Онон буоллаана мен санаабар маннык ыһыктыбакка бардаххына хайаан даҕаны чемпион атын ылыаҕын. Оннук дальше лэм баране. Тон бу Ярыгин кэннэ подтверди гынным диэхэ оннук буолар байы. Ярыгин Европа отбора, Россия мир отбора. Олох кыра тиийбэт. Эмиэ кыайан иһэн хотобун Ярыгиҥҥа. Олох ты. Эмиэ бүтэһик күннээҕи дии. Олох кыра тиийбэккэ сылдьар. Онтон туора наада олох. Бүтэһик күннээҕи үлэҕин. Тренербин кытта үчүгдүк барытын анализтыахпыт. Дакыта. Олох этиини баҕарабын. Махтал. Бронзовым медалистом чемпионата России весовой категории 90 Победителю и его тренеру также вручаются подарки от нашего партнера компании «Синьор». Победитель и призеры весовой категории до 92 килограммов. Ваши аплодисменты. Спасибо. Команда кыттыыта, в общем, уотса бэлэмнэрэ ким да сылайбата, ким да бары до конца туһуннулар, бэйэрин кыттарын туһуннулар. Оттон, конечно, кыһылаах, кыһылаах абаккара турабын, маннык аттын Эмиэ да икки медаль бар эрээри биһи көмүһү баардахпыт дии. Киһи эттэххэ биһи икки көмүһү, икки көмүс диэн оннук диэн үлэлэхпит дии. Оттон хомойуох иһин табыллыбата, дьоммутун сэргэбитин үөрдүөхпүтүн баҕарбыппыт. Бэт көрдүбүт биһи эмиэттэн сирэйдэ бары. Мы переходим к заключительному награждению. Лев Павловтаны кыайан сөбөтө, Ньургун Сергин даҕаны бастыан сөбөтө. Прямо сейчас мы приглашаем победителя и призеров весовой категории до 125 килограмма. Онтон өссө кыһылаах буллай. Ол баран Айахыллаата холо биир Бу диэн биһи бөрө бисер хәттә холонан баран эбит. Хәттә холонан баран Давид Мусульмес. Эси күскеттен эбен бирэхтин надо, гитарда көрүөхтүн надо. Манны курдук кисилери өйөн көрүөхтүн надо булар. Аны хаамый үөрдэрэ диэн уолаттар буоллаҕына Россия лидердэрин кыйдылар. Холобура, Россия үтүөлээх маастардарын кыйдылар. Владислав Алиевы, Гаджимурад Рашидовы, дии, ким этэй, Курбан Шираевы, Идрисовы кыйдылар, дии. Онон булана эбирдии баара көстөр гынан бара ити ити кыл мүччү олох бүтэһик секундэлэргэ. Лев Павлов эмиэ бүтэһик секундаҕа. Аа, онтон кыйабыт биһи. Онтон кыйабыт. Ну, оттон уоттар өссө билиэхтэрэ. Тренердэр специалистер сөбүлүөхтэрэ. Оттон кыйыбыт өссө тэнникиэм диэн биһэринэ. Онтон ити Константин Капрынов Венгрияҕа барар үһү диэн кэллэ дии. Аа, Венгрия аттыгар кэлэбиттэр билигин биирдэ тайын барта табылыннааны кэлли барар. Оттон аныска даанна рейтинг квартага Авила Сашина боллун. Уоттапытын аннан иһэппит. Алгыы туох планнар баалларый? Тустуу өттүтүгэр. Тутуйатта билигин билигин главное биһи дьиэбитигэр тиийэммит күүстээх анаайы оҥороппут. Ханна туппутун, ханна эркэппитин. Уоттар тиффааттара барытын өссө олох досконально анализ оҥороммут. Сыаларбытын аныска хатылмаппытын наада буолла. Аны даача буолла. Хамаанданы тутан чуть Улаан хонук баарын маса күн күрэхтиилэр баттар булар. Отон быйылгы түмүктэр үчүгэйдэр. Еригиҥҥэ даҕаны дьэ икки финалист баар этэ. Бу Россияҕа даҕаны финалист баар дьэ. Онон кыһыл көмүс мэтээл аны аны били туу кэлэ Коркина уонна Еригине дьэ. Онно Биһиэхэ бин лидер наада. Биһиэхэ лидер биһи чөмпүйөннөр оҥороппут наада. Планы задача удо. Медаль үчүгэй гынан баран биһиэхэ чөмпүйөннөр наада. О айах аллаата конечно биһи биир бронза медальга үөрэр курдук этибит. Билигин оннук ботах. Билигин уже биһиэхэ чемпионнар ити үс яхаҥа кычаабыта күөн яхаҥа биһи олох анньа дьатааппыт. Россияттан аан дойдуган тутсан, Европа тутсан, уоттапыр оннукка бэлэм буолтун. Онно биһиттэн сылпын оруппут олорбут. Махтал, онотон кыайыылары этиһини. Федерация спортивной борьбы России.